Atencia, la verdad es que le creía mejor orador. Le creía mejor, un hombre que debatía mejor, porque se ha tirado 4 o 5 días asustándome, que estaba yo cagado en mi casa, diciéndome, va a desmontar todas las cosas. Entonces resulta que poner las cosas en mi sitio, es decir, que el pacto del 2015, Marcelino, llegó a un acuerdo con usted y con no sé quién, y que después que yo viajaba y me iba de viaje a no sé dónde, y que después estaba estudiando un máster y me iba a no sé dónde. ¡Oh, qué desmontaje me ha hecho sobre el show aéreo de Torre del Mar! Yo me he quedado alucinado, de verdad, yo me he quedado alucinado de cómo debate usted ante los ciudadanos.